Eesti keskmine vanaduspension on tänase seisuga 595 eurot. Samal ajal hinnad on aastaga tõusnud pea 25%. Kallid küttarved alles jõuavad postkasti. Kuidas on meie eakad suutnud seni toime tulla? Nüüd ma vaatan, mis on ikka odavam. Ma ostan seda ja ma söön seda, mida ma tahan. Noh, nüüd odavad. Kui ma lähen poodi, ma vaatan ikka, mis on alla 2 eurot. Ja muud asjad ka. Ja ma elan üksi väli. Mul ei ole ju kedagi. Meid ei ole abikaasaga mõjutanud eriti, sest meil on kõrgendatud pension. Abikaasa saab nagu küüditatud omad protsentid juurde ja mina nagu riigiametnik. Meil ei ole viga. Kui ütleme kontserdile minna, kinno minna, sellised asju, kas... See on ära unustatud. 10 aasta jooksul üle 12 aasta. Tallinn on taas kavandamas täiendavat toiduabipakkide jagamist ja seda just üksi elavatele pensionäridele, kelle kuu sissetulek on väiksem praegusest miinimumpalgast ehk 654 eurost. Tegemist on toiduainete pakiga, kust leiab igasugust kauasäilivat toidukraami nagu tangained, suhkur, õli, lihakonservid ning maiustused. Eestis ja Lätis on pensionärid kõige vaesemad Euroopas isegi. Mitte nii edasi jõudnutes riikides, Euroopa riikides on ikkagi eakatele elukvaliteetsem kui Eestis kahjuks. Tallinna pensionäride ühenduse aseesimehe Andres Ergma sõnul on meie eakad näiteks toidu pealt kokkuhoidmisega üsnegi nutikad, ka supiköke ei peljata. Küll aga võrreldes varasemaga on märgatud meelelahutusele ja ühistegevustele enam sageli raha ei jätku. Teatavasti inimene ei ela ju ainult toidust, eks ole. Võib-olla ta tahaks ka kinno minna või näiteks. Või oleks võimalik ka mõni etendus vaadata paari kuu jooksul. Siis noh, nagu teate, etenduse hinnad on ju ka praegu juba 30 eurot, eks ole. Loodetavasti annab kavandatav toidupakkide jagamine rahakotile mingitki leevendust. Abimeede ootab parasjagu Tallinna volikogu kinnitust, peale mida võtavad toidupakkide saajatega ühendust linnaosa valitsuste esindajad.